Yatik na, ayaw ka na, maghusay daw kuno dinhi, taga kay maupay daw kuno dinhi lights. So, kita ta, tuod man gud. Ya, mahusay man gud. Kasi na ako kagwapo. Pag-ana daw kita dinhi, mga kuan, tambay, kumbaga, maupay man gud. Adi man, may daw usa. Ya, ya, taga dinhi ka ya? Opo. Ano nga may taga dinhi ka ya? Aw, mga taga didi. Oo. Mga magwapo. Ah, balit gad. Mapakiana ko iba kun tuod. Mga gwapo kami to. Kita ini. Oo, gad. Example na ini. Gwapo. Oh, ano ya, mapakiana ko iba ya. Oo. Kun tuod. Ya, ya, taga dinhi ka ya? Oo, kay ano? Anyan, maupay ngani ka ya? Kuan, mga tawo ngani, mga good boy. Ah, balit gad, bibinuwa ka la, da. Oo, oo, gad. Di ako bibinuwa. Ano man, mapakiana ko ni mga tambay dinhi, kun tuod man gud. Sige, sige. Sige. Di man, may tambay usa. Ya, ya, ya. Taga dinhi ka la ya? Oo, kay ano, sir? Ano may dangain ka ya? An Carigara, damo an bayaran. Ah, balit gad, bibinuwa ka la. Oo, damo. Sige, ha, mapakiana ko ni mga tambay. Sige, Toy, paghinay. Sige. Ya. Ay. Ya. Taga dinhi ka ya? Alang. Ano nga yung maupay ka ya? Maupay taga Carigara kay damo iton chicks. Pagkanan pita. Pakiana gud iba. Balit gad. Oo, gad. Pakiana gud. Sige, ha. Ya, ya. Uy, uy, uy. Gwapo ka man ngay-an, ya. Oo, salamat, damo iton mga taga Carigara, magwapo. Oo ka man. Sila ito nguyit, mga gwapo. Ah, amo ito. Magrasa pa. Amo ito. Makada ko, ha. Kamo, Carigara kay Carigara, amo ini pinakamaupay nga bug-os sa kalibutan. Carigara is the number one country in the world. Salamat, ya. Salamat, oo. Salamat, makada ko. Oh, makadi hinay, pre, ah, bay ka makuan. Hinay. Sige. Hinay. Makada ko. Ngayawa, magtigas man ngay-an ato na akong gipakianhan.